Тебя все равно. За вину этого блогера. Тебя все равно поставили. Где ты? Вітаю ўсіх. Вы глядзіце жывую трансляцыю Радыё Свабода. Сёння мы ізноў у Горадні, на Савецкай плошчы ў цэнтры горада. Тут учора адбыліся затрыманні падчас пікету на вылучэнне Святланы Ціханоўскай у кандыдаты ў прэзідэнты. І былі затрыманыя прынамсі 10 чалавек, і разам з імі блогер Сяргей Ціханоўскі, аўтар блогу «Краіна для жыцця». Мы да позняга вечара тут працавалі і спрабавалі высветліць, што насамрэч адбылося. Вось і зараз сёння працягваецца пікет. Ізноў пачынаецца збор подпісаў за Святлану Ціханоўскую на вылучэнне. І я пакуль распавяду пра тое, што нам удалося за гэты час даведацца пра падзеі учорашняга дня. Коратка нагадаю, што падчас пікету адбывалася імаверная правакацыя, адбылася мітусня, міліцыянт адзін упаў на зямлю, і пасля гэтага вельмі хутка прыбег АМАП і затрымаў некалькі чалавек, як потым высветлілася, 10, у тым ліку Сяргея Ціханоўскага, і звез у невядомым кірунку. І сёння раніцай мы даведаліся, асабіста прыехалі да РАУСа Кастрычніцкага района Горадні і там разам з бацькам аднаго з затрыманых, Дзмітрыя Фурманова, міліцыянт паведаміў пра тое, што Сяргей Ціханоўскі знаходіцца менавіта там, у ізалятары часовага ўтрымання тут, у Горадні. Вядома прынамсі пакуль пра трох чалавек, якія там знаходзяцца. Гэта сам Сяргей, гэта каардынатар ягонага штаба па Горадзенскай вобласці Дзмітрый Фурманаў, а таксама вось пакуль мы там знаходзіліся, проста на нашых вачах праехала машына, і мы пабачылі ў вакне чалавека, якога нам дапамаглі апазнаць мясцовыя журналісты. Гэта быў Яўген Разнічэнка. Гэта, калі вы бачылі відэа з учорашняй мітусні і патасоўкі вось тут, у Горадні, той чалавек, які, так бы мовіць, паклаў на зямлю міліцыянта, якога потым ужо шпіталізавалі, як высветлілася. Вось і яго прывезлі ў міліцэйскай машыне ў гэты ізалятар часовага ўтрымання. Вядома на сёння, што вось 10 чалавек былі затрыманы учора, і прынамсі двое чалавек яшчэ затрымалі ўжо атрымліваецца на гэтыя суткі. Вось уначы знікла сувязь з Яўгенам Разнічэнкам. Мы з ім перапісваліся, і ён распавядаў пра тое, што вось адбылося з гэтым міліцыянтам. А раніцай яшчэ затрымалі Мікалая Саляніка. Гэта адзін з прыхільнікаў Сяргея Ціханоўскага, які учора тут быў вельмі актыўным. Разам з натоўпам ён пайшоў да будынку абласной міліцыі тут, у Горадні, дзе чакаў вось тлумачэнняў ад прадстаўнікоў міліцыі наконт вось гэтых затрыманняў. Вось нагадаю, гэта Савецкая плошча, цэнтр Горадні. Вось вы бачыце, зараз намёты выстаўляюць зноў зборшчыкі подпісаў за вылучэнне Святланы Ціханоўскай у кандыдаты ў прэзідэнты. 13 гадзінаў, па законе можна гэты пікеты праводзіць ад 12 і ад 12 дня і до 10 вечара. Учора тут было Даволі людна. Вось мы размаўлялі з многімі людзьмі, яны казалі, што гэта незвычайна для Горадні, столькі людзей, каб збіралася на фактычна такое палітычнае мерапрыемства. Некалькі сотняў вось іх тут было. Гэта выява Святланы Ціханоўскай. Непасрэдна яна вылучаецца. Пару слов сказать. Так, добры дзень, гэта Радыё Свабода, жывая Хочу трансляцыя. сказать так, что вчера произошло, это, конечно, была провокация. Натуральная, стопроцентная, которой Лукашенко занимается уже 26 лет. И он с этой тактики не слезал и не слезет. Он этой тактики настаивает. Все через кости, через кровь. Он всех будет ломать, если мы захотим перемен, это все будет в крови, потому что Лукашенко ничем не остановится. То, что вчера произошло, это было не секрет. Это была нормально спровоцированная акция. Эти две женщины, это милиция, один упавший туда-сюда. Дело не в этом, дело в другом. Если народ хочет подняться, он должен подумать о том, что надо переступить о главном. Пожертвовать собой. Как это было в Румынии, как это было в Чехии, как было в Германии, во многих странах. И еще хочу сказать, что это, конечно, позор для города Гродно, что именно здесь Лукашенко, он не просто так Шейманом совещание провел, а именно в Гродно организовал. Это самый проевропейский город. И именно здесь он решил эту свою акцию устроить. Это, конечно, гродненцы. Дзякуй, гэта было меркаванне аднаго з гардзенцаў. Тут сёння пакуль не шмат людзей, пакуль не людна, потому что толькі зборшчыкі подпісаў збіраюцца. Вось распавяду таксама яшчэ пра дэталі, вядомыя пра учорашнюю мітусню, правакацыю, як яе называюць. Міліцыянт, які ўпаў на зямлю, ён, як пазней стала вядома, трапіў у шпіталь і знаходіцца цяпер у шпіталі хуткай дапамогі у Горадні. Жанчына, якая меркавана, якую называюць правакатаркай, яна пасля вось гэтых затрыманняў, яе бачылі, што яна была разам з міліцыянтамі. Міліцыя учора тут была не толькі мясцовая градзенская, некаторыя бусікі былі з менскімі нумарамі. Вось таксама вось тут недалёка знаходзіцца дагэтуль машыны з аўтакаравана Сяргея Ціханоўскага. Яны вельмі пазнавальныя, з тэпцямі на даху, і на некаторых напісана «Краіна для жыцця». І учора вось мы тут праходзілі і правяралі, што у адной з гэтых машын гарэла святло, пры тым што нікога не было побач, толькі вось супрацоўнікі ў цывільным сядзелі ў мікрааўтобусах побач, вельмі пазнавальныя па іншых палітычных акцыях белыя і сінія мікрааўтобусы таніраваныя. Вось і тры гэтыя машыны з каравана заставаліся там. Скажу, што сёння было запланавана, што Сяргей Ціханоўскі разам са сваімі прыхільнікамі паедзе ў Ліду, дзе таксама збор подпісаў за вылучэнне Святланы Ціханоўскай праводзіцца. І, ну, яго было распланавана таксама выходныя, другі дзень выходных, нядзеля, мусіў ён паехаць у Берасце. Вось нам перадаюць, што ў Лідзе сёння, дзе мусіў з'явіцца Сяргей, даволі актыўна збіраюць подпісы за вылучэнне ягонай жонкі ў кандыдаты ў прэзідэнты. І больш падрабязная інфармацыя будзе на нашым сайце свабода.орг. Калі ласка, сачыце навіны і з Горадні, і з Ліды. Мы аператыўна ўсё гэта паведамляем. Вось раскажу яшчэ пра вось гэтых людзей. Каля сотні людзей, напэўна, учора ўвечары пайшлі да будынку абласнога управлення унутраных спраў, каб атрымаць адказ на тое, куды падзеўся Сяргей і іншы Сяргей Ціханоўскі і іншыя удзельнікі пікету, што былі затрыманыя. І да іх выйшаў кіраўнік крымінальнай міліцыі абласнога управлення унутраных спраў і распавёў пра тое, што сапраўды 10 чалавек былі затрыманыя, але зараз на той момант праводзіліся разбіральніцтвы. Па заканадаўстве у нас не працуюць у выходныя суды, а таму, паколькі вось усе гэтыя людзі былі затрыманы ў пятніцу увечары, сёння не могуць быць асуджаныя і будуць да панядзелка прынамсі яшчэ ўтрымлівацца ў ізалятары часовага ўтрымання тут, у Горадні. То бок двое сутак яны правядуць у ізалятары і ў гэты час таксама не прымаюць ніякіх перадачаў ежы, вопраткі, бо гэта выходныя дні тут, ну, вось па такім распарадку. Пра гэта я распавёў бацька аднаго з затрыманых, каго мы каля ізалятара часовага ўтрымання сёння сустрэлі. Вось прайшло каля 10 хвілінаў ад таго, як з'явіўся першы намёт, і ўжо зараз скажу, пару десяткаў чалавек, напэўна, чалавек мінімум 20, можа, каля 30 прыйшлі, каб падпісацца за Святлану Ціханоўскую. Так, можам зараз паспрабаваць пагаварыць з некаторымі з тых, хто сёння прыйшоў падпісацца. Добры дзень. Гэта Радыё Свабода, жывая трансляцыя. Скажыце, калі ласка, ці вы спрабавалі учора сюды прыйсці і падпісацца, ці вось ужо толькі сёння прыйшлі сюды? Нет, к сожалению, у меня вчера не получилось прийти. Вот, следил за трансляцией прямой, видел то, что происходило здесь, на площади. Также следил за тем, что происходило в парке Жилибера у здания управления внутренних дел. Вот, сегодня решил прийти, проявить свою гражданскую позицию, так сказать. Вот, отдать подпись за Тихановскую. Ну и хотелось бы узнать, что происходит в данный момент с задержанными. Пока информации, как я понимаю, никакой нету. Здесь стоят автомобили Тихановского, сотрудники ГАИ патрулируют. Несколько раз видел, как экипаж перестраивался на парковке. То есть, видимо, ну, наверное, боятся чего-то, что ну, остерегаются, видимо, сторожат эти машины. Не знаю, что дальше будет. Ну вот. Скажыце, што вы думаеце вось пра учорашнюю гэтую патасоўку, якая тут адбылася? Ці, ну, вось, лічыць, што гэта была правакацыя, ці вы думаеце, з чым гэта магло быць звязана? Ну, по-моему, все очевидно. Было на видео снято, как действительно две какие-то непонятные женщины приставали к Тихановскому с вопросами о его супруге. Но, по-моему, это было очевидно, что буквально за доли секунд пришли сотрудники милиции, а дальше откуда-то не возьмись несколько машин ОМОНа. Ну, это, по-моему, было спланировано уже очевидно. Явно было спланировано, на мой взгляд. Вось збор подпісаў праз тое, што учора адбылося, затрыманне Сяргея, думаеце, гэта неяк паўплывае на вось кампанію выбарчую яго Святланы Ціханоўскай, ягонага штаба? Ці будзе ад гэтага менш ці больш людзей прыходзіць падпісвацца за іх? Я думаю, что наших людей уже ничто не остановит. Это еще больше, наверное, подстегнет их на то, чтобы приходить собирать подписи, отдавать свои голоса, потому что еще больше власть показывает то, что ей плевать на порядки, на законы, творят, что хотят, и поэтому, мне кажется, ну, это уже никак не остановит. Еще больше, мне кажется, будут люди приходить. Ну, уже нечего бояться, как бы люди и так знают, что у нас садят незаконно, поэтому, ну, какая еще может быть, откуда может быть страх, чего еще бояться? Мне кажется, что люди будут собирать подписи. Ну, не знаю, насколько это повлияет на то, что на Напрямую на кандидата Тихановскую. Но будем надеяться, что ничего плохого не случится и будет дальше продолжаться гонка президентская. Дзякуй вялікі вам. Я нагадаю, што на нашым сайце, на YouTube-канале Радыё Свабода і ў нашых сацыяльных сетках ёсць падрабязныя відэазапісы таго, як праходзіла учора затрыманне, розныя відэа з некалькіх ракурсаў. Вось таму, калі вы яшчэ гэты раптам не бачылі, то можаце праверыць іх у нас. Вось скажу, што учора, ну, окей, як бы было некалькі сталоў, але вось такой чаргі дакладна не было. То бок былі вельмі кампактныя 4 ці 5 чэргаў. Вось, а так, каб яна, чарга, расцягнулася, вось, літаральна 15 хвілін прайшло 15 хвілін, і тут ужо з паўсотню чалавек выстраіліся падпісацца за Святлану Ціханоўскую. Напэўна, давайте вось яшчэ падыдзем да людзей і спытаемся, што іх сюды сёння прывяло. Так, зараз я нават 5, 6, да, гэта мінімум чалавек 50. Добрый день. Добрый день. Радио Свобода, у нас живая трансляция. Скажите, вы учора ці былі на Вчера, к сожалению, я здесь не был. Ну, то, что произошло, видели все. Понятно, что это чистой воды провокация, грязь, которая выливается. Ну и льет с этих всех медиаканалов белорусских. Хотят спровоцировать. В какой-то степени их получилось, но людей много, люди этому не верят. Ну, можно увидеть, сколько в Лиде сегодня людей много. И понятно, что все хотят перемен, и все устали бояться просто-напросто. Даже был такой момент, я там увидел в стриме, как позорно убегал ОМОНовец. То есть они сами боятся. Все друг друга боятся. Ну, кто-то кого-то должен же в конце концов перебояться, и что-то должно произойти в нашу пользу. Скажите, вось учора тут было вельмі шмат супрацоўнікаў АУМАПу, ну, гэта мы таксама бачылі на відэа. Вы не пабаяліся сёння прыходзіць самі? Так а чего бояться? Ну, одного возьмут, второго, третьего, ну, сколько их там взяло? 13-20 человек возьмут, а ну, всех же не заберут. Тем более, это свободное волеизъявление народа. Прийти, оставить свою подпись за выдвиженца, за кандидата, тот, кто предпочтительней, симпатичней, ну, и ближе по душе, по натуре. Добра, дзякуй вам вялікі. Спасибо, что отвечаете. Вось чарга просто на нашых вачах расце. Добрый день. Можно вас запытаць? Нет, не хочу. Так. Не захацелі з намі размаўляць? Добрый дзень. Гэта Радыё Свабода, жывая трансляцыя. Хацелі запытаць, што прывяло вас сёння сюды? Вчерашняя провокация привела. Мне кажется, многим встать с дивана помогла она, потому что неужели нас считают настолько глупыми людьми, чтобы даже невозможно было профессионально все это организовать? Просто смешно, кто у нас работает. Вот и все, что у них даже мозгов не хватает все грамотно организовать. То бок, а вы самі збіраліся ўвогуле прыходзіць падпісвацца за кагосьці з кандыдатаў да ўчорашніх вось гэтых падзеяў? Я хотела за Николая Козлова, пока еще не подписывалась, так как можно за нескольких кандидатов, я решила еще поддержать Светлану. Ну, вось мы учора былі, і тут і, ну, не такая вялікая чарга была. Вось, як вы думаеце, ці сёння варта чакаць такога вялікага скаплення людзей, як і учора? Будем надеяться. Я бы хотела призвать людей, потому что между собой все недовольны, но почему-то не могут подняться и прийти сюда. Хотелось бы, чтобы они пришли и отстояли свои права, своих детей, своих семей. А скажыце, вось шмат у кого пытаўся, ну вось вы прыйшлі, напрыклад, па кола вашых знаёмых, сяброў, сваякоў, ці яны таксама маюць нейкую палітычную сваю пазіцыю і вось? К сожалению, они все недовольны, но четкой позиции они не имеют. Они думают, что от них ничего не зависит, к сожалению. Мне кажется, если бы каждый понимал, что действительно мы являемся частью экономики, и это наша страна, и что у нас есть права, если бы каждый встал, то совершенно все было бы по-другому. Добра, дзякуй вам вялікі. Так, зараз мы ўжо ў самы канец, да самага канца чаргі. Вось нагадаю, што аўтамабілі, на якіх прыехаў Сяргей Ціханоўскі з сваімі прыхільнікамі, яны тут і засталіся прыпаркаваныя. Яны збіраліся сёння ехаць у Ліду, вось, але праз тое, што затрыманы ён і кіроўца, і аператар Сяргея Ціханоўскага, гэты караван нікуды не з'ехаў, і машыны з такімі металічнымі тэпцямі на даху ўсё яшчэ стаяць у цэнтры Горадні. І каля іх, вось тут у двары на вуліцы Замкавай, і учора асабліва шмат было міліцыі. Вось і сёння, калі мы сюды падыходзілі, правяралі, там і машыны ДАІ стаяць не адна, і бусы, тыповыя такія мікрааўтобусы з людзьмі ў цывільным. Вось планавалася, што не планавалася нічога надзвычайнага учора. Гэта сустрэча у Горадні была як у іншых гарадах. 6 дзён запар Сяргей Ціханоўскі, кіраўнік штаба перадвыбарчага Святланы Ціханоўскай, ездзіў па Беларусі кожны дзень у новых гарадах, ад Гомля да Горадні, то бок, ну, абсалютна розных частках. І нам у інтэрв'ю ён распавядаў, што не плануе ніводнага выходнага дня, паўсюль ён хацеў, казаў пра тое, што будзе сустракацца з людзьмі. Так, зараз. Я коратка нагадаю, чаму сёння мы ізноў вядзем жывую трансляцыю з Горадні. Учора тут праходзіў пікет у вылучэнні Святланы Ціханоўскай у прэзідэнты, і праз 3 гадзіны пасля таго, як сюды прыехаў Сяргей Ціханоўскі, тут было некалькі соцень людзей, і раптам адбылася правакацыя незразумелая. Жанчына проста кідалася на Сяргея, калі яго спрабавалі абараніць ягоныя прыхільнікі, з'явілася міліцыя, і цягам некалькіх хвілінаў самога Сяргея, аператара, які вёў жывую трансляцыю на ягоным канале «Краіны для жыцця», і яшчэ некалькі чалавек затрымалі і звезлі ў мікрааўтобусах у невядомым накірунку. Сёння мы асабіста даведаліся, што Сяргей Ціханоўскі затрыманы і знаходзіцца у кастрычніцкім РАУСе у Горадні. Але да панядзелка немагчыма з ім звязацца, немагчыма перадаць яму нічога, таму што на выходных не працуюць вось гэтыя ізалятары, ну, прынамсі, нельга нічога ім перадаць. Так, і вось сёння за 20 хвілін пасля таго, як адкрыўся пікет за вылучэнне Святланы Ціханоўскай, вельмі вялікая чарга ўжо выстраілася. І сёння не толькі у Горадні праходзяць падобныя пікеты. У Лідзе, куды збіраўся ехаць Сяргей, таксама вось нам кажуць, што ўжо 1000 чалавек. Я не ведаю, не магу сам спраўдзіць, але вось тое, што нам напісалі калегі. І так, у нас пра гэта будзе больш падрабязная інфармацыя. Сачыце за нашым ютубам і іншымі сацыяльнымі сеткамі. Усе свежыя навіны мы адтуль перадамо. Вось, а зараз паспрабуем яшчэ з відавочцамі учорашняй падзеі пагаварыць. Добрый дзень, добрый дзень. Гэта Радыё Свабода, жывая трансляцыя. Скажыце, вось пра учора, ці маглі б распавесці коратка пра тое, што учора адбылося вось з гэтым затрыманнем? Хтосьці з вас быў відавочцам? Все видели. Вы там былі, так? Ну, я была дома, шла прямая трансляция, все это было видно. Что? Это было незаконно, это была провокация. Так, а зачем? Чистой Причем воды. здесь это было незаконно? Они прибежали, это было все подстроено. Как за 3 минуты появилась и милиция, и ОМОН, восемь бусиков. Это все было к этому. Весь центр был оцеплен, все это было. То есть они это знали, что так будет. Просто они нашли подходящий момент и все это было сделали. Законно, когда Женщину эту с задержали, Минска останавливали привезли. Машины, ОМОНовцы, которые отталкивали, потом ноги от людей уносили, убегали. Ну, если бы это было законно, было бы все спокойно, но просто люди видели, что это беспредел. Женщину эту привезли из Минска, даже она не из Гродно, Да, одна из Минска. можете зайти, уже нашли ее страницу, это все. Имя уже всё, явки, имя пароли, уже всё все нашли. ясно. Как и вы скажите, что она делала тут из Минска, зачем она провоцировала? Зачем приезжать с Минска в Гродно? Уже всё нашли. Она даже не знает, что это такое, она не знает, как называется канал. Ну, Да, и она не знает, лезет, прыгает на него для она чего? Цепляла Сергея Тихановского, он от нее уходил, он говорит: «Женщина, не провоцировать», он уходил спокойно. А она его берет за руки, хватает, все, ну. Просто они не хотят, наверное, чтобы Сергей попал в Брест, потому что там выйдет масса людей, миллионы, ну не миллионы, уже тысячи. Ну, может, больше выйдет вообще, Для чем чего? По сути, да, ну как это видится со стороны, он же наш Он поднял людей. Отчим наш. Он копает могилу себе просто ложкой. Это незаконно, это для чего? Вы мне скажите, было бы это законно и как бы вообще пришло бы даже, ну, вчера бы вот Сергей Тихановский пришел, было много людей, было просто больше. Но пришло бы сегодня столько людей, кто бы не верил в то, что это незаконно. Люди это все видят и верят, ну, в то, что это все провокация. Он не боится? Сейчас самое главное, чтобы на эти провокации не вестись, потому что сейчас в нашей стране вербуют людей. Людей вербуют, ОБОП и милиция вся, все вербуют, получается, людей, у кого-то даже какие-то там дела уголовные возбуждают, вот как взять наркоманов, там. Они вербуют людей, не сажают их, чтобы они работали на них. У меня была история, я вот расскажу, у меня была история, когда был в Москве. Я ездил в Украину на 13 часов, выехал в Украину через Россию. Я сюда приехал, мной заинтересовались ОБОП. Я когда приехал туда, мою жену гражданскую забрали со мной. Приехали в ОБОП, мне еще говорили: «Что ты, ну, боишься, что ли, один ехать?» Я говорю: «Зачем мне?» Я говорю, чтобы меня потом били, издевались надо мной. Я приехал туда, ну, меня привезли. Привезли на Ожешко в этот ОБОП, начали допрашивать, меня начали вешать наемничество. Я говорю: «С какого перепуга? Я там 13 часов только побыл по своим делам, я за что, не имею права выехать в Украину?» Свободно люди выезжали, все. Они мне пытались повесить наемничество, угрожали там, что мы тебя сейчас изобьем, и ты отсюда не выйдешь. Я говорю: «У меня жена гражданская сидит за дверью и все слышит». И он, как мне представился, что он начальник ОБОПа, был еще такой с ним мой бывший знакомый, я его знаю, он с БЛК, фамилия, я уже забыл его, секундочку, фамилия, Гавриленко, Гавриленко, он в ОБОПе работает. И в итоге мне угрожали, сам начальник ОБОПа говорил: «Если ты не возьмешь на себя наемничество, мы тебе подбросим наркотики». Вот такой был разговор. И я говорю: «Давайте», я говорю, я в жизни никогда их не употреблял, это нужно еще доказать. Обыскать квартиру, все, это нужно обыск проводить. В итоге они меня хотели по итогу завербовать, чтобы я работал на них. Они сказали: «Либо решай, либо мы тебя просто отсюда не выпустим». В итоге я сказал: «Это так быстро не решается». Я сделал вид, что типа подумаю туда-сюда. Они меня в итоге отпускают и говорят, что если ты кому-то расскажешь, своим знакомым, близким, там, друзьям, Тебя просто не найдут. И они мне сказали, что для них вот обычная милиция никто. И я в итоге вышел оттуда. Моя вот жена гражданская говорит, что такой бледный. Мы вот вышли с этого здания, ну, на Жешка, которое у них находится. Вышли из здания, я сразу обзвонил всех своих знакомых, близких, родственникам в первую очередь позвонил. Сказал, что, ну, если что-то со мной случится, что вот такая вот история была. Что мне угрожали с ОБОПа. И я Дзякую. на следующий день у меня были планы уезжать отсюда, просить политическое убежище. Но уже после этого никто не звонил, после этого разговора. Дзякуй, дзякуй вам вялікі. Мы на гэтым будзем завяршаць трансляцыю ў Горадні з месца, дзе учора адбыліся затрыманні падчас пікету у вылучэнні Святланы Ціханоўскай і дзе быў затрыманы блогер Сяргей Ціханоўскі. Сёння тут незвычайна, вельмі незвычайна людна, большая чарга, чым была учора. Вось, але гэта не адзінае месца, адкуль мы будзем перадаваць. Калі ласка, сачыце за нашымі стрымамі і за навінамі на нашым сайце і ўсіх сацыяльных сетках: YouTube, Facebook, Instagram, ВКонтакте, паўсюль. Таксама, калі ёсць у вас нейкая інфармацыя цікавая для медыа, пішыце нам у Телеграм. Мне, что говорите, мои звонили на телефон, когда в Москве, звонили, угрожали. Угрозы мой адрес. Просто, я что говорю. Поехал. Даже я помню просто еще такой момент у меня был. Ну, уже несколько лет назад было, сидели на районе, пошел к другу, взял с собой пиво. Как у нас.